Lahelo don atum, hala ilitum hapu la gari, nelitum gari bikok ke lake hapu athak ke Meghalaya dak pen minute 7 bak le dam te hapu ke Meghalaya border lo lapen pu bak itum Karbi Anglong alongle lo. Non neli Karbi Anglong border alongle adim si karjaplo, kijutse itum Meghalaya lapen Karbi Anglong adui ahoi kijutse adim si karjaplo. Jo langtha la camera person papaklang ina. Lahelo chomang atum thengpi Karbi Anglong athengpi rot pen Meghalaya along kaike amat dak Karbi Anglong athengpi si inghu ponlo. Lason dak thaksi non ta tovar akung si labangso athengpi abang ke lason rot si lason dak adim si elong adim si stock huplo. Lason dak thaksi apirthe itum Karbi Anglong apirthe le thengpi dolang sitame non abang avedet lason si cheman thelo, latum rot laplo chomang atum lasi laso athengpi ha Meghalaya along si ponlo. Lason dak thaksi tuve ta lasonlo, latum chomang atum thengpi keponji aphan bor-ilo. Bor-i pen ilitum Karbi Anglong forest atum hadak itum, nelitum aphrang chot hadak forest a-camp dolo. Forest a-camp do labangso athengpi kapajok dunji pu neplo latum aphan. Nep pen agari ta neplo sitame labangso kenep un bom ahut chomang atum bang 500 sose arat atum vangsi la ilitum a-forest amonit atum aphan gherao thip pen, gherao thip pen labangso athengpi tame forest atum nep bon longledetlo, labangso athengpi Meghalaya along latum Meghalaya along la pon bor-idetlo lapen gari tame forest atum nep longledetlo, labangso athe agari tame Meghalaya alangtum chepon bor-idetlo lapen thengpi tame pon bor-idetlo. Lasi non itum kosonlo kamathapo, kopilo keklempo itum Karbi Anglong Autonomous Council atum. Non dak adui ahoi kijutse adim jongsi ilitum force ingtangkring a-force biponpe, bate dak forest along la-an sose aphai kepabat, bate forest guard atum la-an sose kedo aphai pebatbe pulote ilitum lahai hui athengpi abang ke ilitum pajok un-elo. Non itum mathabe lahelo main tovar alongsi labangso athengpi la-an rot hai, bate la tovar akung ma la-an stock hai pulo tangte dak manghumeme alamlo. Don atum lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum tame labangso abirta kelang pen nanglitum munthip tha. Kosonlo ilitum labangso athengpi kapajokpo. Non ilitum a-spot adim si KAT News apherangke pen la thengpi kerot a-spot adim si nelitum nanghumrilo pini. Lasi lason dak thaksi along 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 adim si la main road along lasonsi alangtum thengpi stock ponlo. Lasi forest atum tame bor-ipiklo puvoiphit sitame latum thengpi kanghu abang kilit thu parmasi pajok un-edetlo. Tuve ta forest tan-ong te ilitum a-forest atum si apran kedampo aphansi lason angdeng nangleroklo. Lasi ilitum mathapon pamisna Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe keding atum la-an sose ilitum forest force kapa-ong ponji aphan ilitum bor-ipon sinang lapen dak la border along ilitum ingtangkring a-force kebikokji aphansi nelitum KAT News apherang ahin pen tame nanglitum aphan nangpachinilo lapen nangpachiningrilo. Lasi non abang ke ne kachiningri abang ke ilitum Karbi arat la border kedo arat anta la forest atum aphan kacherapji akenangsotlo, kelang charidunji aphan lapen itum council aphan ta kachari kethe keding atum ta lasonlo kachiningri abang ke prapjin pen itum dak la-an sose force pa-ong nangji. Lapen pamon neli kipu asonsi hadak itum border kejutse adim non dak ta kejutselo, dak le bis ta choklo itum abang ke dak force ingtangkring a-force dak kebi nangji akenangsotlo. Pupe pulote ilitum alongle abang ke kacheraikomji aphan sungkrung non. Non forest atum dak kedo lang kejunji aphan ame anta me kasiksak dokoklo, lasi ilitum kadokave ta kamunthi nangji akenangsotlo. Lahelo isi abang ke lake dak itum pamon neli dak forest camp adim lo. Forest camp atum lang kejun labangso a-ring alongsi junlo. Isi hini kethom do dak ring do. Labangso alang si alangtum forest atum adap, jo padap labangso alang si junlo. Labangso non labangso alang pen ilitum arjupon sinang ilitum along na, ilitum dak labangso along forest guard do, alangli pen arjupon sinang, nangli dak vang thate. Labangso alang aputhak kopilo kasiksak nangli pachini tha, koson pa? Laso alang ke nelitum la main ke la Khasi atum, Chomang atum abang nelitum aphan nangpasiksak la pini duty aputhak nelitum jongsi asap bak chetonte chet pulote nelitum aphan la direct nai attack ahe amat la nelitum along laso ring along tame lang kejun alang alongsi dawai baru sitame nangjokpidet titi dak. Laso ahut nelitum adap alom nelitum laso lang chosoklo pute angnim prekdak titi. Lapen aphen pini sita dokokpo nelitum mangai chomathapo je o laso alang ke dawai kopine angnim do. Lapusonsi la isivet avelo ladak ta lo, anke hala nangtum theklongpo hala elong ta lo. Non aber si abang hala ber abangsi nelitum non laso alang junbom nelitum. Lahelo akesung abang ke, ilitum non ilitum dak forest guard alangli pen ta nangthan ponlo. Non abang dak forest camp kedo atum, la border itum Karbi Anglong alongle kapajokji pu dak la alanglitum kedo ko-an lone akesung. Non alanglitum labangso alang kejunji aphan anta akesung dokoklo. Ajo alanglitum amek jangkliplo pulote Chomang atum abang pu habit pen vang pajopo labangso aring along itum la forest atum aphan kapethiji aphan daksi kethi adovai, drugs nangkejok jok ti. Non labangso ring along ta jok-etlo pusi alangli pen pachethan ponlo lapen halabangso angbong along dolang. Tung ke pulote Karbi Anglong akethe keding atum aphan, kehai Doctor Tuliram Ronghang aphan sita ma, kethe keding atum aphan do-an aphan sitame la Karbi Anglong ahoi, mar bor Meghalaya pen Karbi Anglong ahoi adak da Mukroh along un-an prapjin pen nelitum aphan adak outpost nangji pu nelitum aphan kedamtang, hi pen ta nelitum jebomlo outpost nangbohai asonte nelitum dak kedo kedam lapen kedo kethak nelitum ning chethe parpo. Kali pute non lason thangta nelitum aphan nanglang ave, nanglangle jaje pute nelitum dak abang ke kedo ta ok chikomrom lapen kedo kedam ta un pen neli chethanlo, kedo kedam ta sang chonam nangji ta dak pen kilometer throksi nerkep dam nangji, dovai mu chonam nangji aphan ta helo dam nangji lapen kopine situation heno dak pulote nelitum thana aphan ta phone chokori aphan ta ajo phirlo ta nelitum mobile battery avedet titi. Anerlo abang ke. La anerlo chochardet, anerlo ta arleng dopo, anuttin ta charpo, ama, battery chochari mo avedet titilo. Petroleum পাৰ্টি। আমাক মানে সিহঁতে গাড়ী ধৰিছে বুলি আমাক মাতিছে। তাৰপিছত আমি যোৱাৰ কাৰণে ওলালোঁ। তাৰপিছত সেইটো সময়তে খাচীয়াবিলাক আহি পেলাই আমাক ইয়াতে ৰাস্তাতে ৰখাই দিলে। आप लोग जाने नहीं चाहिए, आप लोग इधर में বুলি কৈ পেলাই আমাক ইয়াতে ৰখাই দিলে। সিহঁতে দাও চাও কিবা কিবি এনেকা লৈ আনিছে আৰু। আমাক যাব দিয়া নাই। সেইটো কাৰণে আমিতো যাব নোৱাৰিলোঁ। কেইজনমান হ'ব? অ, এই 20-30 জনমান আহিছে। সদায় তেনেকা থ্ৰেটেনিং দি থাকে নেকি? অ, এনেকা আমাক দি, আমি কিবা পেট্ৰলিঙত ওলালে সিহঁতে আমাক আহি পেলাই এনেকা বাধা দিয়ে। आप लोग ड्यूटी में मत जाओ, ऐसे बोलता है लोग। মানে ধমকি মানে দি থাকে ধমকি দিয়ে, মানে। অ। ৰাতি সিহঁতে যে ঘেৰাও কৰিছে, কেইটা বজাত হৈছিলে? তেতিয়া 10টা বাজিছে। ৰাতি? অ, অ। 10টা বাজিছে। La thu la na lam ni the, ingki chethak chot mera. Amat, labang ingkoi pusi pudet long the di, ama hadak abang kachekomdun abang ke monit dopik amat dak nelitum aphan nangpater longle atum abang ke bang ingkoi ba, sose chot ta thek lason abang le ningje dan de. Mukroh along to ven itum, nine Mukroh ta ilitum, Karbi Anglong lang ma mate arlo an tong nanglitum, patrolling kedam camp pen kilometer isi dolang nelitum lapu nat. Karbi Anglong. Ha lapu kali. Lapu nat arlo si kilometer isi dolang. Lapen ke nelitum 9 o'clock along nelitum agari neplonglo to ve. 9 o'clock, 9:30 along neplonglo agari. Neplonglo lapen nelitum agari ghurailo lapen ke latum vangpaklo to ve. Je nangtum Meghalaya alongle along le kopilo patrolling vang nangji. Karbi Anglong alongle ali lake. Nangtum Mukoilum pen jongsi nang-eparlo pulo tangte non ke warning lo, next time lo pulote nangtum ke nang-aplappo. La-ansi nangpulo lasi ne Karbi Anglong Autonomous Council nelitum a-CEM Tuliram Ronghang sir aphan kachiningri angtung abang ke lahelo je nelitum Karbi Anglong athengpi thengphrang a-property jongsi nelitum nangji pulo tangte Mukroh along forest staff bat nangji, lapen BOP prapjin pen un pulo tangte pini penap angbong ansi nangbipidet nangji pu ansi ne chiningrilo CEM sir aphan. Non neli kechini an abang ke neli ke lapu-an abang ke avelang mene, staff aphrang dolo mene, the neli ke nonsi vang nangpo, lapu-an abang ke neli ta chinang thuthe. Lapen ako jongsi avelang pu tame non ephrang kedo aphansi neli chiningrilo. Non